Alo, mano tu manyarupai deh. Oh, lah di jalan ni, copek ni. Ayolah, tibo sana. Nyek Sule. Ayo, den nak kenyang dulu lah. Ah, jadi aman tu. Ko duk jan ai dia, lambek deh, Nyek. Jadi biko kini mah, Nyek, ah. Ko persyaratan kini mah, Nyek, ah. Ada itu pitih kaya dia mano? Eh, dak namuah ambo tu deh, Nyek. Kini ado persyaratan sado, eh. Kok 500 Nyek nyolang, 600 Nyek konek isuak nah. Itu ni comel lah, alai kada bayunyo. Eh, patuik den comel cek Nyek deh. Kadang urang kini tumbuah manyolang deh, iyo lai manih dek Nyek. Beko lah mambayua ko nyo be ilang-ilang neh. Den ndak samo jo urang tu lai kada bayunyo. Ah, kok bitu cek Nyek yo lah. Ko pitih 400 ah. 500 neh Nyek konek minggu isuak neh. Minggu isuak den ka liek janji Nyek neh. Iyo, iyo, janji, janji, caliak janji. Anyo bak apo dek bitu lo cek Nyek teh? Ni kalau duduk banyak janji deh. Duduk lah kena ai. Eh, kok bitu yo lah Nyek. Pailah dulu ko, lah kolam aia. Alah, cari pitih ko bisa lah. Halo, di mano ko dia lah? Halo, halo, dana ko dia. Kirim ka 300 ah, den ka madepo.